Xi jikile mfana, gama ra sele ro ndzi vutlela wena ke? Rirhandzu se ri bava ku tlula viriviri, lava swi tivaka va ku ra katinga va be kona. Ra tlutla no pfilinganyisa mianakanyo yi sala yi lo kwee, ku anakanya tinguva leto xonga hi veke swin'we na tona. Sweswi ku ngo lo sala ku hlambanyisa no kombana hi tintiho. Himpela tigama dya sele byo ndzi vutlela wena ke? Himpela u tiyisile leswi se ndzi nga biha emirini se ndzi hundzuka xifongo xa ku ke? Leswi endlekeleke mina tata wa swi ndzi pfuxela mavibyi hambiloko no tshuka ni ku swi khumbu. Siku a ku ra vutlhanu Khotavuxika n'waxemu. Swimoya swa goma swi ri karhi swi hunga loko tinyenyani ta le vuxeni ti yimbelela ti ku, Swi xikhele matluka n'wamakamu, susumeta na kwetlembetana ya hlangana xihambukelo a swi tinyike matimba. Wu hisa muzimba ku ku poti le khwirini kasi swo karhi swi lava ku huma hi nomo. Kote, Man'wana wa xihlangi a ni ku ni yo dya swo venga hi miri. Kambirhi kanharhu swi vuya miehleketweni ku leya tolo ni nyonga hi masiku a ni ma vonangi. Khazamula xi nga va xi lo kona. Phela na mabaji ya kokwana a hi nga ha tirhisi swona masiku lama. Xi ndzi kumile xi kumakuma ndza mhani se tindleve ti hundza nhloko. Se leswi manana a tivaka leswaku ndza ha ri thuga va mantombi to, na n'wi sumela ni yi sungula ku hi ndzima ya kona. Himpela hambi wo famba nkoveni lindza ri ta vonaka. Se leswi manana a korhokaka le makhixini swa xikolo paa! N'warhimbirhi yin'we yi tshwa nkanga. A ndzi dya marhambu ya nhloko ndzi vula hi ku bela lowa nharhu wa kona riqingho. Khadzamu lowu, ndzi kombela hi hlangana swa xitshuketani murhandziwa. A mi swi tshamelangi va mhani loko ndzi ta n'wi chumbutela hi ta ku biha emirini ka madyondza yakwe. A ku thuka a tlula a nakata tilo a ku ndzhwalo ku nge wa hina yena u ba tshumba hi vurhon'wani. A kasi mi ri dwa lera ka xikoti a ri ni karharisangi kunene. Dwa laha ya wena njhani mi muthuka va majaha mi ni nyike wena. Se u rivele leswaku loko hi hlangana a ndzi nga tivi n'wanuna ke? A ndzi bava ndzi khalakaza ku ringeta ku vuyisa gelevende ra yena evutshan'wini. Loko ndza ha n'wi konanisisa xisweswo, a ku, Xi, ndzi nyiki nkarhi na mina ku na swin'wana ndzi lavaka ku ku chumbetela swona tatawani. Ku tisiwile nhwana le kaya va ku u tikile hi tin'hweti ta ntlhanu hi mahahla ya mina. Ndzi khomeli tatawani, a vula hi ku humesa dzana exikhon'weni. Famba chulula ndzhwalo walowo ku vhela ku va ku hela ka rirhandzu ra mina na wena, u nga ta ndzi kanganyisa na mana wa mahahla ya mina. U ndzi siye ndzi lo gabaa, ndzi twa inkarhi i milorho ndzi ta pfuka. Yowee! Leswi a wu ku hi ta hambanyisa hi rifu se wa hambanyisa hi tintoma ta makaka ke? Leswi a wu ku hi ta vonisana xa navusiku na nhlekani se wo ndzi siya ndzi ri swakwe? Himpela swi ndzi khele matluka. A va nga hembi vapele va ku tshemba munhu mi langutanile loko a ku komba xikutsi wa jika. Misava yi ndzi komba switshamo. U nga vileli ndzhwalo ndzi ta hlayisa. Ndzi ta hundzuka xihlekiso la tikweni, xihunguko xa nyimba yo pfumala n'winyi. Mara ni ta ku yini? Mati ya halakile, ya halakile. Se ndzo pfa ndzi pfurheka tin'hweti ta kaye no kuma ndlela yo ya byela manana. Manana wa rirhandzu xem. Hambi ndzo dyoha kanjhani a nge ndzi cukumeti. A na vhele Vatsonga vo te, Wa ri le thyakeni u dyisa he n'wana. Vana va mhani, xa jika mfana loko timhaka ti biha. A hi tihlayiseni, hi nga tshemba-tshembi vafanyatani leswiwani. Hi tsatsawani makamu. Xi jikile mfana. Gama ra sele ro ndzi vutlela wena ke? Ri ku vutlile ri tlhela ni lo gaba. Xi jikile mfana, gama ra sele ro ndzi vutlela wena ke? Rirhandzu se ri bava ku tlula viriviri, lava swi tivaka va ku ra katinga va.